Khulumkha joto takhuk tei bukhuk songno. Ang 11 Mandai bazarni prarthi Swapna Debbarma. Ang Mandaio je guruk masa gurukha, phiyaba baksa jaga gurukya rok tongbaina. Haiphano norokno ang guruk maya phano wngthani nakar sano. Tobo norok 1500 mario vote didi, ano nasigwiya, bubagrano nasigwi vote rilaijadi. Ang chaitoknai vote ni pore bo ang phainani joto jagano guruknani chaitoknai. Tamni hinmale bubagrani thansani marino nasigwi se vote rilaijasidi. Ang joto mansak ang khaprumkha, tai guribo naikha, phiyaba belai khe Mandai kotor ba kona koni jaga baksa jaga thangjakya wng tongkhna. A thangjakya jaga rokni je takhuk tei bukhuk song norok baksa baksa prarthino naina muchungo phaidi hinma jaga rok tongo, ang aro rogo thangjakya phano wngkhana. Haiphano norok ano nakarwi risidi. Tamni hinmale ang tini jora twi gurokha, phiyaba tini 4ta jora wngma bai ang gurugwi manliya. Jotono ang ani khulumung tai nongni thani ang nakar sano, norok ano nakarwi ridi. Tai 1500 mario norok vote rilaijabadi hinwi nai nong thani kok narwgo. Tamni hinmale ang obono nong thani biswas tongo, norok ano 1500 mario vote rinai, tamni hinmale ano nasigwiya, bubagrano nasigwi 1500 mario vote ridi. Nongni vote kaisa kaisa vote, belai khe kwthar vote. Nongni o vote no jotoni selai phan, jat dophano mwthangnani tai chini next generation no mwthangnani bagwi norok oro 1500 mario vote rilaijadi, bubagrani thansa mario vote ridi hinwi kobokmung narwgo. Teibo kobokmung narwgo sara Tripura rajyoni chini Tiprasa rokno tei voter adhikar borok rokno, malik rokno, nong o kwthar vote no chini prarthi joto 42 jona prarthi tongo, o 42 jona prarthi no jotono 1500 mario vote riwi nai kwplai khaidi hinwi nai sara Tripura ni borok no kobokmung narwgo. Jotono no khulumkha, hambai, 1500 mario vote rilaijadi, hambai.